Enda mukai-mukai lalu tanya ku munyi tu meda igat dua iku. Enda nama pejalai duai didum. Ee besai tu aya. Besai amat pejalai kami duai. Nya menyusi ngingau nyelengau asai aya. Asai ke nganti indai pulai ari umai enda datai-datai. Nya meh. Minta dik mengelepa ke diri empu sempa rempang pinang minta tampung dik di ngung rekung ngambi ke di ulih nusi kami aya tampung ensera kayau burung. Nadai nya lama daya nadai minta sehari nadai bangat minta seminggu nadai minta sebulan nadai minta setaun. Selemai pama mesiti aya. Nya alai tu saut aku peninga. Aram kitai begulai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Ya, tabi sama lemai bala menyadi peninga semua bala subscriber ke enggau aku baka ke lemai tu. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke semampai nyukung semampai nganti aku nganjung ensera kitai tu kujung ke agi ensera kayau burung ngagai menua Raja Labung apu bebendar endar begiga ke nama kena aku ba intro. Pia ku dalam ati menyadi au. Laban kadang-kadang kitai ha deka ngirau runding tu ukai nya nyamai. Tang nadai ku enggau laban sigi baka nya gaya kitai pemerindang. Neh peninga uhh ti kitai merindang, merindang enggau ati ke lantang baru kitai ulih nyerita ke semua leka ensera kitai enggau uhh enggau pengelantang mu nya neh. Nyenda pansut ke jaku. Ba tusun ke 57 baka ke lemai tu au aha ku nyambung. Nya alai hari minggu nyen pelama aku uhh udah nganjung tusun ke 56. Diatu aku nganjung tusun ke 57. Nya alai ba ujung tusun 56 aku ngeleka ke sentang uncha manuk banda iya tu tadi ke mengkechit ari pun pinang lalu nerengkah ke diri empu. Nang tak betul-betul endar menyadi di tengah-tengah tanju menua Raja Labung. Boo. Enda nemu ku munyi tanju. Endur iya nerengkah kediri empu maya tu. Nya alai, nyu dikenang kitai panjai ke agi ke peninga. Enggai nyadi aku enda ngerintas ke ukai sengaja aku ngeleka ke pendiau emparan enggau ke bukai mua nya dah laban enggai ansi ke mekang-mekang. Ngan kita enggai ansi bujang berani iya ke naban ke apai enggau indai endu Linta. Nyadi maya tu apai Linta. Kedema iya da selabit. Em. Da tanchang iya rat pia mega ke indu nya tadi ke da peranggung ba atas selabit nya. Nan mu ku agi iya ke dipelung munsuh tubuh sepuluh iku maya tu. Pedis endar iya ka ngatur semua utai nya. Ketambah mega iya ka iya ngengkah ke utai nya tadi. Nya munyi ku aku tusah endar ga. Enda dengkah ke lagi ka bepantap ka belaban bah bekeni ke chara. Nya mansi bujang berani. Lama enda ari dititir bala munsuh tubuh sepuluh mua ke ari uju bilik nya. Nya alai dia dia tadi lalu ngangkat ke indai Linta em laban siku nya dapat bediri. Ibu anang jauh ari aku dih ibu. Semampai ba belakang aku. Enti nama-nama utai ke nyadi ngagai aku ibu, anang malik ke bukai agi. Kin ke jalai, ke ujung, ke ulu, ke mua ke ari ulu. Ngagai pendai mua ari ulu. Nya pesan Nancy Bujang Berani ngagai apai enggau indai Linta maya tu. Au ah ngak kelebih agi ngagai indai Linta laban iya ke ulih aaa laju enti ngelari kediri. Nya alai, Ansi Bujang Berani, iya ke depusin ke orang nya tadi munyi ku aku tubuh sepuluh ba belakang iya mega ngasuh asuh iya meda indai Linta tu tadi. Tang iya ngasai ke utai nya tenggai nyadi, enggai nyadi amat maya tu. Nya meda sintak Ansi tu duku. Nya aja meh kena iya ngamang ke orang menyadi. Iya meh orang ka semak ka dipantap iya ke. Iya mega semak siku ka dipantap iya. Panjung aki iya emparan nyabur sebayan endang sigi didinga. Chukup nyelai, sigi amat nyelai. Nya alai iya ngasai ke terimpun enda tau enda. Nyapat kediri empu. Nya meh bala bala munsuh siku entara munsuh lalu bejaku. Nadai daya iya unggal. Anang lama kitai melampat kalu pepat enggau munsuh nya. Nya ke dalam selabit pepat indu nya pepat anang peduli ka. Tu menua kitai tan ke menua kitai pia ko munsuh bejaku. Nya meh bala sida ke tubuh sepuluh nya tadi ka napat ka si Bujang Berani. Nya meh sida nyubuh ah uh ah nemu nyadi ka ngedar ke duku diri empu tam enda mukai mukai kenu konsra. Laban Bujang Langgai Tajai ke begulai enggau Lang Layung sigi lama udah angkat nerebai ke diri empu ari seberai rumah burung deh. Nya meh sida tetadi ke nerebai ke diri empu kelebih agi Bujang Langgai Tajai enggau Lang Layung. Dia deh sida seduai tadi ke musin sebedau Ajung ke ari atas nya datai agi deh laban Ajung dudi agi seduai dua nya ke dulu angkat. Laban ninga nemu kita Bujang Langgai Tajai ga entua iya emparan nyebur sebayan. Nya ke ngasuh enda banti anti. Nya alai musin perabung rumah nya meh seduai dua tu tadi tepeda ke. Laban mata ke segi tampak taja nya malam. Mata burung. Nya alai diperening seduai iya meda enda tak betul-betul endar ba entang ansi ke belakang nyin. Ooh nadai ba anti-anti nyadi. Nya alai seduai lalu nerebai ke terimpu. Nya alai Bujang Langgai Tajai ke begulai enggau Lang Layung. Seduai lalu neregah kediri empu ba menua ansi Bujang Berani maya tu nyu tekenyit bala munsuh meda tubuh dua iku agi nambah. Haa nya iya. Ngadang igat, ngadang dom. Pia deka jaku Bujang Langgai Tajai ke begulai ngulang layung madah ngagai ansi ke belakang agi dih. Enda nana aya seduai dih. Enda seduai seduai muak ke tisi kiba kanan laban aku enggai nyadi selabit tu. Bisi aya tu ditu, bisi mensia. Pia ku Ansi ngasuh bejaga ke ari belakang. Nya memensang bala munsuh nya tadi tadaka mantap sida tiga dinga duku ada lalu besatup. Huh. Pantap bala munsuh. Nya alai Bujang Langgai Tajai ke begulai enggau Lang Layung seduai mega lalu mantap ke duku seduai iya nadai banti agi tu menyadi nadai bepadah pantap ke tedai tunggai nyadi munyi nya. Em laban di belakang. Nya alai enggi ansi Bujang Berani mega baka nya orang ke mansang ngagai iya tadi mega lalu mantap orang nya mih enggai nyadi enda nagang pantap orang nya tadi enggai ke kena indai linta. Pia meh orang mantap. Tan kia ga asur kia baru peda pelanting ga sida nya. Ngila layung enggi langgai tajai mega baka nya depan tap tang empai ga ulih mantap tubuh bala orang bukai nya. Nya mengasai ke pantap nya tak lama enda dia da langgai tajai bejaku munyi tu ngagai ansi. Igat kami duai nya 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 jalai ah. Tak nadai milih jalai ngai nyadi malam hari. Pia ku Ansi bejaku ngai nyadi nya nya. Kati ku enda pun pisang munsuh masai eh. Enda besebut tai bukai ne menyadi menua orang ukai nya menua Ansi nya alai Ansi ke nya ngai nyadi nya nya tu ku iya. Nya menda mukai mukai da menyadi laban ke segi amat kering gelang layung enggau bujang langgai tajai. Tang nadai pilih bukai seduai dua maya nya. Enggai nyadi bansa tu, pia ku jaku. Hah, enggai enda tachah ke bemunsuh. Nya alai nyungga ah jaku tu tadi nya meh sida kelalu bepantap endar da belakang. Ada pantap kanan enggi langgai tajai. Dinga munsuh lalu nyerauh. Pia enggi enggi Lang Layung pantap kiba. Dinga munsuh lalu madah ke tadi empu apo pedis amat. Pia deh ku jaku. Ngansi Bujang Berani endang pedis ka mantap. Iya nyilat belama lelama laban da tengah sida iya indai linta enggai nyadi kena enda tau kena duku. Nyamai iya nyilat. Nya alai ke dipeda Lang Layung ke begulai enggau Bujang Langgai Tajai. Amat meh bala munsuh tu tadi bejaku madah ke terimpu pedis. Tang meh tubuh orang nya tadi nadai rebah enda tumbang. Depantap enda ga tama duku depantap enda ga tama duku ba tubuh sida nya. Liat endar. Tiap kali sida mantap ke duku kenu konsra. Tubuh munsuh ngigal belama-lama. Nyu baka ke mantap tuku getah. Nya, tang munsuh madah ke terimpu amat pedis. Tang nadai ga madah ke terimpu mati. Nadai meh nya dipeda mati. Nya alai bala munsuh ke ngamuk nya tadi. Dia da sida nya mega mantap ngagai Bujang Langgai Tajai. Tang enda mega siku nya tama duku. Tang asai ke mega pedis baka nya, baka nya mega ngilang layung. Tubuh amat enda tama, pantap duku nadai. Em. Tang sama ngemedis nya, bela. Nya alai lebuh maya ke pantap malam hari, pia mega meda sangkuh. Belik mata sangkuh ke tumbuk rasuk ngagai seduai sida tiga sida ke dia tengah bendar amat nyilat. Ukai nyamai-nyamai nyilat mata sangkuh nya kiba kanan orang ke numbuk. Nya meh pedih amat ati ansi bujang berani menyadi. Poh pedih amat meh terlalu empai mati bala munsuh lama amat. Em ah nyu lama ari ku ke bejaku tu nyadi au ah. Meda baka nya, dia deh langgai tajai lalu bejaku ngagai ansi Bujang Berani. Huh, enggai nyadi tu chu, atur baru. Ngadang, pia ku jaku tertangkap Bujang Langgai Tajai tadi tubuh. Em. Indai li sida linta tu tadi deh ke indu. Tangkap, peda, tadam kechit debai Bujang Langgai Tajai nerebai ke terimpu. Em, ngagai atap ke perabung. Pia mega ansi Bujang Berani. Iya lalu ditanggung Lang Layung. Nya alai Lang Layung naban ke lalu nerebai ke diri empu mega ngagai tulang perabung. Nya alai bala munsuh nyu temati kutu. Enda ga ulih ngangkat ke diri empu nitih ke sida nya. Nyu duduk ke diri empu. Sida lebuh datai datai da da perabung datai da dedin. Nyu seput-seput langgai tajai enggau Lang Layung enggau Ansi. Apoi gan. Mayuh menua deh tajah kitai. Tu enda entu tanya mai kitai. Degasak ke menua tu. Baru sepuluh iku de belakang rumah panjai. Apoo. Tu enda nemu ku agi. Pia deka Bujal Langgai Tajai pama utai nama iya nyebut munyi nya nyadi. Aaa. Nemu kita sapa Langgai Tajai? Emm ni ha nemu kita pelaba aku. Selambar bulu ujak ketapu keling bisi dua iku seduai iya. Bujang Langgai Tajai enggau Bujang Medang. Medang apai sa Jubin, Jubin enda enggau ke langit. Emm huh. Kala kita ninga pelaba aku bala kala ninga ba radio suba kala aku dah mantai ke ensera Selambar Bulu ujak ketapu keling ba YFM. Emm ah. Nya alai nyu ngenang ke nya tadi dia deh Lang Layong lalu bejaku ngagai Bujang Langgai Tajai enda tau enda anjung dulu dua iku tau anjung ke bukit seberai baru madah ke bala kitai enda tau enda pepadah kitai pedis utai tu. Nya alai ansi Bujang Berani lalu nepan ba Bujang Langgai Tajai nya meh sida tadi lalu nerebai ke terimpu naban ke endu indai Salinta tadi neh. Nya alai ajung bujang aaa ajung raja burung iya laban iya ke nerebai ke terimpu mega ari atas lalu pansa nya meh nanya. Alai tanya lalu disaut nya baru iya madah ke munyi tu. Nang ngawa aku bisi meda nama utai ke nyadi. Anang irau seduai alai manjung. Nya alai ngenang ajung raja burung. Iya tu tadi kenu ku jaku madah ke diri empu ka meda nama utai ke nyadi. Laban panjung munyi ku aku emparan da nyelai. Perening iya ke mua ke hari ili kin dia iya meda nyambar enggau rumping begulai enggau orang bukai nya tadi napat ke mua hari ili nyuka datai ba entang rumah pasung. Tang ba rumah pasung nya dikelingi bala munsuh mega menyadi detan ke sida iya amat-amat. Pia mega, Ajung Raja Burung iya merening kulu ke pintu kuta menua muak ke ari ulu mega bisi munsuh. Enda ibuh sebut ke tengah laman nya segi bisi iya ke benung nama nya tadi nitir junang semalau lemai ke agi di tanah. Nya alai lalu depalik ga Ajung Raja Burung ngagai tanju. Lebuh maya iya ke merening ke tanju menyadi. Nya mih meda bala mensia ke mansut ke teri empu ari ruai rumah panjai ngagai tanju. Enda nemu ku mayuh napat ke uncha manuk banda laban sida ke tekenyit ninga tanju endur uncha ke nerengkah ke teri empu. Depeda memagang nya utai ke nyadi. Hah dapik aku ati aju ajung. Adai ngawa ku ninjau dulu. Nya alai diperening Ajung ga ke belakang rumah panjai laban iya ka merati ke magang lebai iya ke tuai serang ari atas remang menyadi batu kayau burung. Nya alai nama iya kayau burung. Ajung nya uchu aki Lang. Nya Majung lalu meda tubuh sepuluh ke dulu ditapat ke sida Lang Layung tadi enggau Bujang Langgai Tajai. Tenyu benung ga betempuh. Tang ke nempuh ke sida nya tadi beketu ku iya, pantap baka pantap bula nyadi. Iya mutai mantap ga dipeda iya utai enda peda tumbang ga tang angkat ga baru. Kati ku enda baka nya ga Jubin apai sa Jubin nya Bujang Medang iya lesap. Iya ngereja kepala orang nya. Iya ga iya ngena chara nya iya bisi penemu lesap. Bujang medang iya kering amat iya enti dibanding ari langgai tajai. Kering sereta berani. Enda nyalah baka Bujang Lang enggau menyadi iya siku agi deh rimau bekengkang. Emm Bujang Lang bisi menyadi iya. Bujang Lang tu rimau burak. Nya alai, nemu aju Raja Burung laban iya ulih meda kenaya Bujang Medang tauka selambar bulu biak. Benung beduan undi nguti sida ke dibelakang sida ke tubuh sepuluh nya. Tentu chara nya tadi ngambi sida nya ikak kini. Iya ga dipantap enda alah pantap ga deh. Huh. Ti rumping bisi tangkap meta tak dempas ke dipangka ke iya nya. Utai kena alah pantap ke nya. Nya alai sepengudah ke ninjau, dia daju Raja Burung lalu nerebai mulai ke terimpu baru. Ngagai tugong sida Bujang Lang ke udah ngenatai ke terimpu di seberai rumah nurun ari bukit. Sigi udah nemu bala sida Bujang Lang tu kelebih agi ayur enda sigi bisi enggau ra dia simpai ruma. Aa bisi dia memagang ke begulai enggau bala sedadu simpai jantau ke datai ari menua Raja Geruna. Nya alai menyadi lebuh maya ke datai semua utai ditusi memagang tusah pia ku jaku madah ke Bujang Lang enda nentu alah pantap munsuh. Nyung ngenung. Ayur mega baka nya, Bujang Lang mega baka nya, ninga munsuh enda ulih dipantap ngena duku. Apu. Engka nya alai emparan empai manjung kali ketiga. Tang mega kemua ke hari ili menyadi nyambar ke begulai enggau rumping dalam ati seduai dini ulih tekat. Pama nekat dua iku nya. Jelian Wong begelenggang begulai enggau bala sida bukai tubuh 20 iku. Nambah dua iku nya agi. Nyukai untung ngagai endur menua ngagai rumah pasung ke naruh ke ngurung bala sida Tuai Galung Ukir Kong. Haa rindu ninga nama sida tu. Nganti ke pepantap ga sida. Utai nya nyin tadi deh. Nyambar menua lelang ke mua ari ili nyin. Au ke begulai enggau Rumping. Kadang-kadang aku saru sebut nyadi tang kita nemu utai ku aku. Au enda kita mantah nya deh. Munyi ku aku nyu bepuluh nyu beratus leka jaku ke sebut dini enda nemu saru. Au. Nya alai leka aku naka tu dulu. Terima kasih bala peninga bisi awak kitai nampung iya. Enggau tu mupuk aku sama lemai.